Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang di channel Dunia Kesehatan Pijit Bekam Dracula. Selamat datang para bapak-bapak yang sudah menonton video ini. Mudah-mudahan disehatkan badannya, lahir dan batin Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya. Kalau memang sakit, mudah-mudahan cepat sembuh. Dukung terus Pijit Bekam Dracula. Malam hari ini saya akan mengobatin bapak ini angin karena batuk. Titik batuk di manakah titiknya? Maka yang kita ambil titik batuk sama pernapasan, yaitu adanya di dada. Biasa kita ambil anginnya dulu, udah ambil anginnya, baru kita bekam basah. Oke. Dan 1 menit. Ini ya, itu ya. Apa itu ya? Sip up. Nah, ini titik namanya titik yang batuk ya, titik batuk. Tahap terus. Nah, set kita titik batuk. Coba panen dikit ya. Ini tegak dengan kering. Dikit kering. Saudara-saudara, inilah titik batuk sama sesak napas. Ini titiknya khusus. Kita tunggu sebentar, nanti kita keluarin kotornya. Sambil ini rohnya. Jangan ongkokannya. Sebagian juga tadi yang naik 5 jam setengah. Seperti memang itu. Kamera gorengan udah bersih ya. Coba dengan bersih kan.
hasilnya. Sekarang angin gas ditanyakan kayak ringan-ringan gitu ya. Kalau ditanya ringan-ringan gitu. Ini di tengahnya tidak pula. Karena lagu bisa pas di bekam jama itu bagus ya. Kemudian Mungkin ya. Terus makanya merotot ya segala itu ya. Bagus dirain ya. Tuh, lihat no, tuh pada merah tuh. Tuh, kita keluarkan darah kotornya. Karena ini batuk sama anginnya bersemayam, maka Dracula akan beraksi cabut darah kotornya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, seberapa menitnya seberapa? 7.40 berarti 8 ya. Nah, teman-teman, kita ingin lihat katanya tuh. Kita liatin darah-darah kotornya tuh. Tuh, mulai ini darah-darah kental. Nah, ini juga nih angin. Inilah yang mengakibatkan batuk, pusing sama aja ini. Biar nanti jam 8 pas. Jam baru 8 menitnya.
Angin punya. Angin. Barak, pamatikan jalan mama, Garut, desa Sarwa. Cipanas. Cipanas kan? Panas yang di Cipanas Garut. panas. Puncak. Oh, Cipanas mah alamat karena mana? Cipanas teh alam naon sih kan? Untuk sana pernah ke Cipanas teh naon sih kan? Yang siapa saling wandenya? Hmm? Saling wandenya. Sepila. Nah, ini kira kira waktu kan? Gimana? Gratis orang di provinsi. Makanya ngalah tanya. Urang. Kuning. Lagi apa dedek sekilo. Kita uut. Bu. Di alungan uutnya. Dia kan ngumpul. Ke tanah udangannya. Aku udah nanya kok peloba. Ada lauk tengah ngumpul. Cacing lain kan tuh. Oh, udang tuh udang. Udah mau kalah. Luputnya. Cangkring gitu. Berarti ini datang sana. No, Kata video. 20. 20 menit ya. Jamin kan. Pas 15 tadi 8. Oh, sekedar lagi.
darahnya tuh lihat tuh banyak. ya banyak nah tuh, tuh. Ini penyakitnya batuk campur angin, campur sesak napas. Karena apa? Perjalanan jauh, ya kurang tidur, banyak kena asa, kena angin, akibatnya badannya kurang enak, sesak, batuk. Di sini titiknya, termasuk asma juga di sini titiknya. Kita sekarang ambil darah kotornya. Baca syahadat sekali, takbir sekali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar. Oh. Tuh darahnya. Tuh. Nah teman-teman, tuh kita udah tinggal darahnya tuh, darahnya belum diambil tuh. Tuh. Kita tanya Pak Ega nih, gimana setelah diambil darah kotornya, atau lebih enak badannya? Enak. Mantap. Dracula. Ya pemirsa, cukup sekian, terima kasih, dukung terus video di kesehatan tentang dunia pijit bekam Dracula. Jangan lupa bantu kami, dukung kami dengan cara subscribe, like, komennya. Saya mundurkan diri. Terima kasih. Akan kita ketemu lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.